Pasal khat tawh a mawh laitaka kiman numeinu suang tawh denlup dingin Jesu kiangah kipaipih ci leng, bang hangin tua a mawhpih pasalpa denlup dingin kipaipih lo ahi tam? Tua a mawh laitaka kiman numeinu a kipaipihna ah Jesu in leilakah a khutme tawh kui ci leng, tua leilaka a kuih pen a deihna khat om limlim dingin ngaihsun ing. Nang na teldan hong hilh ve. Hih dotna thu khat pana hong pai hi napi, dotna nih hong suak ahih maninah khen nih inah suah ni in, khen masa, a dotna masa pen en masa ding hi hang. A dotna masa pen bang hiam cih leh, numei khat pasal tawh a mawh laitaka hong kikai inah denlup dinga hong kikai. Tua numeinu amah kia la mawh thei lo, pasal khat tawh a mawh ci leng, tua a mawhpihpa koi ah om ahi tam cih tawh kisai hi a. A Lai Siangtho ngiat sim masa inah tua khit ciangin hih tawh kisai kikum kik ding hi hang. Hih thu pen Johan a lian 8 a neu 3na pana hong pai hi inah, a neu 12na ciang khawng en suk le hang kitel mahmah hi. In Johan lian bek mah in a ciapteh hi a, Mate, Marku, Luka te ah om lo hi. Tua hi in hih Johan sungah zong i et ciangin ah, Johan a lian 7 a tawpna lam le Johan a lian 8 a neu 12 khawng pan kizom zaw le kilawm a, hih Johan a lian 8 a neu 1 panin ah, ahih kei leh a neu 3 panin ah 11na ciang pen, Lai Siangtho siam pawlkhatte bangin ah, i Lai Siangtho, i Greek manuscript a masa a lui te ci ni in ah, a masa lamte bangah om lo hi a ci zong om a, bangbang bangbang hi ta leh, hih tua i tawi i Lai Siangtho sungah om ahih manin ah hih thu tawh kisai kikum zaw ding hi hang. A neu 3na pan hong sim masa ning. Tua khit ciangin thukham hilhsiate le Pharisee pawlte in pasal khat tawh a mawh laitakin a kiman numei khat hong paipih uh a, amaute laizangah a koih uh hi. Amaute in Jesu kiangah, "Sia aw, hih nu in pasal tawh a mawh laitakin a kiman ahi hi. Mosi in bang, hih bang mite suang tawh denlup dingin thukham hong pia hi. Ahi zongin nang bang na ci ngaihsut hiam?" a ci uh hi. Hih bangin a dot uh pen Jesu mawhmat nuama a zet uh ahi hi. Ahi hangin bangmah a za lo bangin Jesu kunsuk a, a khutme tawh leilakah lai a gelh hi. Amaute in a dot phatphat uh ciangin amah dakto a, "Note lakah mawh nei lo pen in hih numeinu suang tawh deng masa hen," a ci hi. Tua khit ciangin kunsuk kik in leilakah lai a gelh hi. Hih thu a zak uh ciangin mawh nei ahih lam uh amaute lungsim tawngah kiphawk ciat uh a, a u pen pan a neu pen dong khatkhatin a gelkhia uh hi. Tua ciangin Jesu le amaute laizanga om numeinu bek a om lai hi. Jesu dakto a numeinu lo ngal midang kuamah a muh loh ciangin, "Numei aw, nang hong mawhmat mite koi a om uh ahi hiam? Kuamah in thu hong khen lo ahi hiam?" a ci hi. Numeinu in, "Topa aw, kuamah in thu hong khen lo hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in, "Ken zong thu kong khen kei hi. Ciah inla, mawhna bawl nawn kei in," a ci hi, ci hi. In hih tengah Topa Jesu nih vei kunsuk kik, leilakah tusuk in ah, a khutme tawh leilak kuikuai cih hih tengah mu thei hi hang. A masa in ah ahih leh mite in ah, tua numeinu bang cih ding cih tawh kisai dong in ah hong paipih uh a, a dot uh ciangun Topa Jesu a za khol lo bangin ah, tusuk phot in ah leilak kuai hi. Tua hi in hih tengah a neu 5na en kik pak lehang, Mosi in hih bangin, hih bang mite suang tawh denlup dingin thukham hong pia hi, ci uh hi. Tua hi in Mosi thukham ah hih bang om ahih manin hih nu bang cih ding, "Sia aw, hong gen in," a ci uh hi. A taktakin ci lehang, Mosi thukham a cih ngakngak uh hang, Mosi thukham a vek a khoh khin het lo ahihna kimu thei hi. Koici bangin a kimu thei hiam cih leh, Siampi Laibu a lian 20 a neu 10na, Le Thuhilhkikna a lian 22, a neu 22na pan en lehang kimu thei hi. Siampi Laibu a lian 20, a neu 10na bangah bang ci hiam cih leh, pasal khatpeuh a vengpa zi tawh a mawh leh tua a khialpa le a khialnu kithat khawm ding hi, ci hi. Thuhilhkikna a lian 22, a neu 22na ah bang ci hiam cih leh, mi khat, midang khat i zi tawh a lumkhawm a kimuh leh, numei tawh a lumkhawmpa le a numei a nih tuakun kithat ding hi. Tua bangin Israel sung panin siatna na siangsak ding uh hi, ci hi. Tua hi-in hih tengah angkawmna a gen hi a, mi khat midang khat i zi tawh lupkhop leh, midang khat i zi pen midang khat i pasal tawh a lupkhop leh, a nih un kiman ding a, suang tawh kideng lum in ah, tua bangin amaute lak pan siatna, ahih kei leh a nin a kici peuhmah notkhia ding uh, siangsak ding uh hi, ci a hong gen ahi hi. Tua mun teng mah hih tengah Judahte, a kuate te hiam cih leh, a neu 3na en kik leng, thukham hilh siate le Pharisee-te ci. Thukham hilh, hih Mosi thukham a hilh, Mosi thukham tawh kisai siapite le Pharisee-te ci. Pharisee-te Mosi thukham tawh kisai siapite mah hi a, thuciam lui tawh kisai siapite hi in ah, a nuntakpih ngiatngiatte uh hi in ah, Pasian thu tawh kisai a hilhna ah ahi zongin, a nuntakpihna ahi zongin, mite sangin ko hi ung, ko a sia hi ung, ko a hi zote hi ung, a cite uh ahi hi. Tuate in ah Mosi in ci a cihna hong khoh kikna uah a lang bek hong khoh uh hi. Bang ci hiam cih leh, Mosi in hih bang mite ci leh, hih bang mite suang tawh denlup dingin thukham hong pia hi ci. Tua ahih leh Mosi i piak thukham khoh nuam uh ahih a leh, a pasal e cih ding hi pah hi. A numei tawh, a pasal tawh, a nih vua man khawm ding, denglum ding a cih tua pen Mosi i gen hi. Tua hi leh tun hih nu amah a kia bek hong paipih ci leng, a pasal e. Tua a pasal om lo ahih a leh hihte in ah denlup, denkhuan a om lo cih hi pah hi. Bang hang hiam cih leh amau i khoh kik Mosi thukham in a pasal le a numei ci tektek hi. Tua hi in hih tengah thukham hilh siate le Pharisee-te Jesu mawhmat nuam a hong pai a kithawi kei uh ahih hang, Jesu a mawhmat theih ma-un amau mahmah zong a khial khin uh hi cih kimu thei hi. In tua hi in hih tengah dotna pai kik lehang, bang hangin tua a mawhpih pasal pen denlup dingin kipaipih lo ahi tam ci hi. Dena i Lai Siangtho simsukna hi, hih thu tawh kisai Johan a lian 8na ah kimu bek a, Lai Siangtho mundang koimah khatvei beek kimu lo hi. Tua hi in dena i gen mah bangin ah, Greek Lai Siangtho a masa lamte bangah zong kimu lo hi. In hih thu tawh kisai koimah dang hong gen lo, a pasal koi ah bangci hiam cih hong kigen peuhmah lo hi. Tua hi in a pasal na na taiman maw, ahih kei leh a pasal pen Jesu Khazih a mawhpaih nading vua, a thangsiah dana siah in pasal khat cial uh in hih nu tawh omkhawmsak in, tua ciangah a pasal khah uh maw, ahih kei a pasal zong tua mipite tawh hong kithuah in ah, hih nu bek mawhpaih uh maw, koici bang hiam thei lo hi hang. Ahi zong dena i gen mah bangin ah, a pasal a om kei a leh a numei kia suang tawh denlup theih ding hi tuan lo a, Mosi thukham in a nih un ci tektek ahih manin, hih tengah hong paipih Jesu a mawhmat nuam mite amau a mawh masa uh, a khial masa uh hi cih kimu thei hi. Tua hi in hih tengah hong paipihna uh a hang zong bang hiam cih leh Jesu Khazih ze-et nuam ci hi. A gam sung vua siatna a hemkhia nuam uh hi lo hi. Mawhna a mudah, Pasian muhdah dana mawhna a mudah uh hi masa lo hi. Amau i tupna, amau deihna bulpi pen Jesu Khazih mawhmat nuam, a mawh lopi khat mawhmat nuam a, a mawhte mawh losak nuam uh, tua hi amau nasep. Tua hi in Lai Siangtho tawh kituak het lo, tua bang gamta uh ahihna kimu thei hi. Tua bangin a dot ciangun ah, Topa Jesu in ah a masa in ah bangmah dawng se loin leilakah tusuk in ah, a khut tawh leilak kuikui hi ci-in ah hih Lai Siangtho ah hong gen hi. Tua hi in hih tengah dena i gen mah bang dotna nih hi in ah, a masa, a dawng masa ni cih mah bang, a masa pen a pasal koi ah om hiam cih tawh kisai dot ding mah hi, dot huai mah hi. Bang hang hiam cih leh hih tengah a pasal om lo hi. A pasal om lo ahih leh a zi bek denlup khuan om lo hi. A pasal tawh a nih vua denlup ding hi a, tun hi a pasal om lo ahih manin ah, a mite kisiangthosak nuam uh, Jesu Khazih mawhmat nuam lua uh ahihna a kilang ahi hi. In tua a pasal pen taimang maw, koici koici cih thei khang, amau i tupna bulpi pen Jesu Khazih mawhmat ding ahih manin Jesu Khazih in ah denglum un ci leh ka laihsaih hi pa in ah, itna nei lopi, hehpihna nei lopi ci ding uh a mawh paih ding uh hi. Suangtasak un ci leh lah hih pan Mosi thukham zui kei ci a, a mawh paih ding uh hi. Amau ngaihsutna ah a om khat thu nih bek tawh dawng thei ding, thu khatna ah suaktasak un cih tawh dawng ding. Suaktasak un a cih a leh lah hih pan Mosi thukham zui lo hi ci ding. Denglum un a cih leh hih pa in ah hehpihna nei lo hi ci ding. Tua a hong kiging uh hi a, ahi zong Jesu in tua amau kiginna danin na na dawng lo. Amau lampi nih bek ngaihsun thei uh. Ahi hang Jesu in ah tua lampi nih tegel tawn lo in ah lampi dang khat hong tawn na na hi hi. Tua hi in Jesu Khazih hih tengah thuman ahih luatna kimu thei hi. Thuman bek tham lo in ah itna nei. Johan a lian 1na sungah, thu pen mi ci le sang suak in ah eite lakah hong teng hi. Tua thu pen Pasian ang pan hong pai hi a, thumanna le hehpihna tawh kidim hi ci. Thuman in ah hehpih. Mihingte ahih vua le kithuman sak bek uh a thuman zo lo. Hehpihna kinei sak bek uh a, ahi hang hehpihna nei zo lo. Jesu Khazih ahih leh thuman hehpih. A nih a thumanna le hehpihna hong tonkhawm hi a, tua hangin hih numeinu hih teng lian ah denlup kul lo. Ahih kei leh a denglum ding om lo a hong khahkhia kik ahi hi. Ahi zong Jesu Khazih in ah, aw, kuaman hong denglum lo maw, ken zong thu hong khen kei ning ei, cih ziau ciang tawh khawl loin bang ci hiam cih leh, pai inla mawh nawn ken ci tektek hi. Hih thu zong i phawk ding a thupi mahmah khat hi cih kiphawksak nuam hang. Mi tampi takte in Jesu Khazih zong thu khen kei ci-in, tua lian bek man in ah, tua lian bek mitsuan, tua lian bek masuan in, pai inla mawh nawn ken a cih pen a om lo dan khat a, pai uh in a ut teng uh sem. Ci, hih pa tua ci vaw, tua ci vaw, khial ve aw, pastor pipi tua ci vaw kicih ciang, thu khen kei vo, Jesu in zong thu khen kei hah cih pahpah hi hang. Lai Siangtho dawimangpa lak dan lian ah a la i hi a, a lang lian bek a la i hi hi. Pai inla mawh nawn ken a cih zong i phawk ding thupi hi ci. Tua hi in ah, hih tengah dotna masa tua dan in ah a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.